1980 TSM ni founder President Sukomoy Debbarma Fatani Phainarok bai bathajak mani no Mwito Khwlai tini o salno Mwito Khwlai joto phaiye bono hai Khum bok laikya o pandao phai manjaka TTADC ni chairman borong manan Jogdish Debbarma te obno karibo EM Robindra Debbarma te EM Khwlai te Oro tongo TSF ni president tei kwbangma kami amchaini lokorok norok nai nai disini koktumawo Mohai Salono 1980 Tipra Hastevo Kasha Kotor Tanlai Khwlai Lepro Hani Busabai Patani Pani Busaro Moni Ulo 6 tarik June Hunkai Tipra Hastevo Piljaka Tanlai Khwlai Lemali Ini Sapta Kasani Ulo Hunkai 13 June Tinti Hai Salo Chini Founder TSF ni President Khwlai da Sukomoy tai bini logi mo kamini mo amtani kabangma okra sakarago haino ereng tongpuru 1980 ni jorawo Tripura hastewo je sarkar chalok nai motabo ojara umumung sana nangliya toto sipai itihas o sarkar ni silai nai police ro buni uskani bai Fatani hapainai wanjini uskani bai hanya tham haribo kogoi bothar bani belai khabo hakhamuni ko kacharo chung au chini bo drawbacks tongmano dofa no sabu mukti langkha dofang bagi sabu sam khailangka kobangmo tabuk dofang sam khai tongai angbota ang sahota chung pogirok thango ang belai ke TSF tei mo kami am chani borok tabu Mwito mani obo hai kaisa Mwito khojak nai tini ni mo salo phainai sikla rok khaike hangke borok saiman nai 46 বছর 47 বছর sikang mo gotona bongi logini borok botongko situng tam gotona angka ereng dotoi musuk khogida bothajak bunyanoga habida bothajak abo kathar history no saimantok kathar history no saimanai buskang obo chini yognani chabawo chung jotono orte kono rong hulayawoi kiprano bahike mukti dunai ojago pani rumto aboni tuina tentine invite mane chini khoraksa kako pastor ojit bo kamini ngi panangka TSF central committee ro kami o phai khaya panang bo uram ayang bong je tukte kabangmo jagao khain tongo abo chungo Mwito mano okay ang Khwlai TSF ni founder da Sukomoy tai bini logi o 13 June 1980 bothar jagnai rogni attani shanti kamona khayo tai bini lobni borok tau je kathang tongnai borok basana chungbo kha khamai tongmani ang tini ojago phai khumtang boglakya sobda khakya tei kwbangma kok chung nangai o asungni sawai asumang chuto kanai go phaijak last year tomorrow sini founding president teboni logo thinai maiter sono som borom rogoi sing thangnai go stone unbuilt khaika taklai sing tewaisa jora ka hamagai borokno Mwito Khwlai singno Khwlai manenggo sini koimung lukorno amon tongnai borokni je thoi roi klang mani
o hawo amo ereng ta thangthang te lukurok tagni youth specially ang nirok no koinai nirok oje kubui life mano nirok sidi tomangui thangkha chini dofani borok rok toma khaijakha tangai khaijakha so amo sithai bon bang nirok no koinai jeng TSF je mansak chini dofa chini youth chini students on bagai jeng samung khaini tong jeng buskango bu khai thangnai boni bagai omtai history rokno jeng pokhangkhe amo onglak youth rokno chini future boni bagai jeng specially youth nirokno jeng koinai omte hai history rokno nirok ta pokdi jeng TSF tini oro jeng simi palagi man tei kamini borok sim haipano jeng koinai buskang salo omo tipra haste ganang guino palai jak thang hnai omong kha borok borokni nukhungni bagai borok thei romania omo chini jotto dofani bagai no boni bagai nirokno koinai nirok omtai khe nirok sono support khaidi je mansak jeng niron bai khaini tong boni bagai bisibrang no omtai khe buskang gobo palai jak thang hnai ang nirokno koinai tei nukhungni borok rok kamini borok rok nirok khata theidi nirokni je omtai khe langma kmai thangmani amo ereng thanglak nirokni Mwito jeng Khwlai ni tongo tei khlaijagi thangnai hnai jeng nirokno omono koimung buskangni salo jeng kha khaige tei bu kotor khe o program tei maiters jeno jeng palai jagana hnai asang hambai